Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Tikulandireni nonse kulikonse kumene muli lero pa 14 March 2023 lomwe ndi Lachiwiri Munyengo ino ya Lent. Leronso tipitiriza kusinkhasinkha mwangodya zitatu zimene timakhala kusinkhasinkha munyengo ino ya Lent, ndipo lero kwambiri tikufuna tione ngodya imodzi imene ndi kupemphera. Usangoti kupemphera wamba, koma kupemphera kwa tanthauzo. Ndi zimene titi tisinkhesinkhe pa tsiku la lero. Mawu athu oyamba akuchokera mu Daniel mutu 3 kuyambira ndime ya 25 kupitiliza ndi ndime ya 34 kulekeza ndime ya 43. Komanso uthenga wabwino umene uchokera mu uthenga wa Mateyu mutu 18 kuyambira ndime ya 21 kulekeza ndime ya 35. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gift Selemani kuchokera ku Bembeke Cathedral mu Diocese ya Dedza. Tiyeni tikhale limodzi. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu mu uthenga woyera monga adalembera Mateyu. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Petro adadzafunsa Yesu kuti, Ambuye, kodi m'bale wanga atandichimwira ndidzamkhululukire kangati? Kodi ndidzachite kufikitsa kasanu n'kawiri? Yesu adamuyankha kuti, kodi ndikuti kasanu n'kawiri kokha ngati? Iyayi, koma mpaka kasanu n'kawiri kuchulukitsa ndi 70. Tsono ufumu wakumwamba tingaufanizire motere. Panali mfumu ina imene idayitanitsa antchito ake kuti ionenso bwino ngongole zawo. Atangoyamba kumene, adabwera wantchito wina amene ali ndi ngongole ya ndalama zochuluka kwa basi. Ndiye popeza kuti adasowa chobwezera ngongoleyo, mbuye wake uja adalamula kuti amugulitse wantchitoyo pamodzi ndi mkazi wake ndi ana ake ndi zake zonse kuti ngongole ija ibwezedwe. Apo wantchito uja adamugwadira nati, pepani ndakupembani, lezereni mtima, ndidzakubwezerani ndithu zonse. Mbuye wake uja adamumveradi chifundo ndipo adamkhululukira ngongole ija, nalola kuti apite. Koma pamene wantchitoyo ankatuluka, adakumana ndi mmodzi mwa antchito anzake, yemwe iye adamkongoza ndalama zochepa. Adamgwira pakhosi mwaukali namuwuza kuti, bweza ngongole yako ija. Apo wantchito nzake uja adadzigwetsa pansi ku mapazi yake nati, pepani ndakupembani, lezereni mtima, ndidzakubwezerani. Koma iye adakana nakamponyetsa ndende kuti mpaka abweze ndithu ngongoleyo. Antchito anzake ena ataona zimenezi adamva chisoni kwambiri. Adapita kukafotokozera mbuye wawo zonsezo. Tsono mbuye wakeyo adamuyitana namuwuza kuti, wantchito oyipa iwe, ine ndinakukhululukira ngongole yonse ija pamene unadandaulira. Kodi sunayenera kuti iwenso unchitire chifundo wantchito mnzako monga ndinakuchitira iwe chifundo? Motero mbuye wakeyo adapsa mtima kwambiri nampeleka kuti akamzunze mpaka atabweza ngongole yonse ija. Inunsotu Atate anga akumwamba adzakuchitani zomwezo, aliyense mwa inu akapanda kukhululukira m'bale wake ndi mtima wonse. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Mphamvu ya pemphero pakati pa masautso. Komanso tilingalirenso ndi kuzindikiranso kuti mphamvu ya demoni imakhalanso ili pafupi nafe mmoyo wathu.
kuchokera kumawu oyambaja. Tiona nena kuti nthawi zambiri Satana mdierekezi adzagwiritsa ntchito zimene inu ndine tili nazo kale kuti atiyese ndi kutigwetsa. Satana mdierekezi sadzatenga zinthu zapatali ayi, adzatenga zimene ife tili nazo kale kuti ife tigwe ndithu. Ungathe kukhala utsogoleri umene Satana mdierekezi adzagwiritsa ntchito doko lomwewo kuti inu mulephere pamaso pa Mulungu. Angathe kukhala maonekedwe anu, chingathe kukhala chuma, angathe kukhala umphawi wanu omwe, china chilichonse chimene ife chatizungulira kapena tili nazo kandi mphamvu, Satana adzazungulira pamwayi omwewo kuti ife tigwe ndithu. Mukata kapena m'buku limeneli mawu amene oyambawa tikukumana ndi mfumu Nebukadineza, amene pa nthawiyi anakweza chifanifani chimene amachitcha kuti ndiye mulungu wawo, ndipo wina aliyense anenera kumapembedza chimenecho. Ndipo yapa ndi nthawi imene tikuona anyamata atatu, Shadrach, Meshach, Abednego, amene kwa iwo posafuna kuti apembedze fano limeneli anali mwamphamvu ndi kukanitsitsa, ndipo analamulidwa kuti aponyedwe mu ng'anjo ya moto ndi kutenthedwa. Koma ngakhale zidachitika, anyamata aja sadapwetekeke ayi. Mngelo wa Mulungu adapulumutsa. Ndiye inali ngati chinthu chimene Nebukadineza mu mphamvu zake amachiona kuti ndi choyenera mwa iye abweretse chipembedzo china. Ndipo kwa wina aliyense amene atsutsane ndi zimenezo ayenera aphedwe, azunzidwe mwa njira yosiyanasiyana mpaka atadzipereka mukupembedza fano limeneli. Ndipo pakuona kuti anthu ambiri azunzidwa, anthu ambiri ataya moyo wawo, zidatengera tsopano Azariya kupereka pemphero lothedwa nzeru kwa Ambuye Mulungu. Ndipo ndi pemphero limenelo tsopano ndi kuponyedwa kwa anyamata atatu mu ng'anjo apa kumene kudabweretsa kusintha kwa china chilichonse. Mu pemphero lake Azariya akupempha Ambuye Mulungu, tichitireni chifundo. Taonani pamene tafika apa tathedwa nzeru, tichitireni chifundo. Kupemphera ndi mtima wonse, kupemphera mozindikira chimene tikuchita. Timabwera ku church tsiku lililonse, lelonso tabwera ku church monga timachitira nthawi zonse. Ndi angati amene tikudziwa cholinga chenicheni cha pa nsembe ya misa? Ndipo ndi angati amene tabweradi kuti tikufuna tipemphere kwa Ambuye Mulungu? Ambiri mwa ife poti tidangozolowera endi mpaka nthawi zambiri nsembe ya misa timapereka nthawi ndi nthawi, koma timatuluka chimodzimodzi. Ino ndi nthawi ya kuonjezera mapemphero athu, osati kungochulutsa manambers a pemphero ayi, koma kukhazikika mu pemphero ndi kudziwa chimene iwe ukuchita kuti zitheke mmoyo wako. Ndati kuphunzira zimenezi kwa Azariya amene pakuona masautso amene akumana nawo akuthamanga kwa Ambuye Mulungu. Ifenso tatene tivomere mu nthawi ino ya Lent. Monga kuvomera Azariya, nkutheka nafenso tidalakwitsa pena pake. Kuti tilandire chikhululuko kuchokera kwa Ambuye Mulungu, zikusowekera kuvomereza kwa mtima wathu, kuvomereza kwa ifeyo. Ambuye Mulungu sidachitedi bwino, Ambuye Mulungu tidalephera, Ambuye Mulungu tidalakwitsa. Musawerengere zimenezo, tikupempha chikhululukiro chanu. Tazuza anthu ambiri, taononga miyoyo ya anthu ambiri, talepheretsa mwayi wa anthu ambiri. Ambuye Mulungu tikhululukireni. Ndipo Azariya ndi chitsanzo chabwino cha anthu amene amamva chisoni pamene mchitidwe wakwaipa ukupitirira mdziko. Anthu amene safuna kuona zakwaipa zikupitirirabe, ndipo apempha Ambuye Mulungu tachitanipo kanthu. Kodi ndi zoona tidzingoberedwabe amala ife?
Kodi ndizoona umphawi zingopitirirabe kamba ka anthu ena amene akungotenga ndalama zomwezo za Malawi zochepazo namadzimangira zinthu zawo? Kodi ndizoona tidzingolirabe ngati ifa Malawi andeti ma resources tili nawo onene kuti anthu ena ochepa ndi amene apanirira zinthu zimenezo? Ili ndi pemphero la munthu okhudzidwa pa masautso amene ali kubwera kamba ka anthu ena amene akupha ma perpetrators auchimo kapena kuyipa pa dziko lapansi. Ndiye kwa ifenso ndi pemphero limene tinopereka, tisanyadire za kuyipa ndipo tisakhale mugulu la kuyipa. Ngati pena pepa kulakwika, tatiye tipemphere kwa Ambuye Mulungu. Ena tidapereka matupi athu kuti tipeze ntchito, ena tidagulitsa umoyo wathu kapena zolere zathu kuti tipeze phindu pa china chake, ena taphanza athu amene kuti tipeze zoteneretsa moyo wathu. Sitingalole kuti ntchito imene udzingopitirira. Ayi, tibwerere maso pa Ambuye Mulungu ndi kuchita bwino lomwe. Titayamba ifeyo kuvomereza kulephera kwathu, pamene tipemphera pamaso pa Ambuye Mulungu tichite chifundo, Ambuye Mulungu yemweyo amatimva natithandizadi natipatsa zosowa zathu. Ndiye izi zimene ali kufunsa nkhale Petro kuti takhululuke ngati anthu amene atichimwira, ikhala mbali imodzi ya moyo wathu ife tonse. Monga Ambuye Mulungu satopa kutikhululukira machimo athu, ifenso tidzachitira chimodzimodzi ena onse amene atizunza, ena onse amene alephera moyo wathu. Ndipo tidzafunira zabwino ena onse amene atichimwira, amene atilakwira, kuti Mulungu awakhululukire. Pakutikhululukira ife, akhululukirenso iwo, tonse limodzi tilandire chipulumutso. Pemphero limene azali ali kupereka lero lithandize ife tonsenso kuzindikira tanthauzo la pemphero mmoyo wathu, kulimba mtima pamaso pa Ambuye Mulungu ndi kupemphera ena onse kuti athe kuchita bwino. Tikhale nawo mtima wodekha ndi kulandiranso ena onse amene alephera mmoyo wathu. Amen.